Маца хьажа? Маца? Нохчийн мохк дӀалур бац эрна. Цаьрга теш хӀуьттур бац нохчийн мохк, алахь керстанахе оппозици. Цхьа стаг воцуш, стаг меттана арабевлла нах бу тхо, делчий шек ца далар, тхо гӀайра агӀо дӀа а долуш, цхьа автомат ма йолуш тхо далахьара. Вай бандиташ ду, вай немцой ду бохуш лелаш волу Завгаевна, Хаджиевна, вай бандиташ дац, вай нийса лелаш, вай пачхьалкх еш, вай бусалба дин дезаш нах ду. Завгаевн моьттург бакъ дац, цхьанне ден моьттург бакъ дац хӀокхахь. Вай Нохчийчоь дӀалур яц, вай хӀокху мел ду. И тӀемалой мел бу. Тхо зударий ду хӀокху дӀахӀитта Дала мукъалахь. И Дела воцчух кхоьруш вац, и Дела вайца ву. Вай кхин кхера хӀумма дац вай дуьнен чохь. Амма Завгаев вай до хьакхарча яц, иш яжо вохуьйтур вацара, вайн Завгаев оьшуш вац. Вай хӀун Завгаев? Завгаев хӀокху дуьнен чохь мел волу тӀемало, хӀара йоккхий тоьпаш, хӀара кеманаш дохьуш вайна, вайн паччахь Завгаев хуур вац. Вай латте Завгаев хуур вац. Вай ЖовхӀар ву Дала мукъалахь. Вай Шамил ву, вай Дели ву, вай Нохчийчоь ю. Завгаевгахьа ваьлларг массо а кӀилло ву, кӀилло бен оппозицехь ван вац. Нохчийн мохк ца безарг. Иш вай дӀахьахур бу Дала мукъалахь, и Завгаев тӀаьхьенаш. Амма хӀо майдан, хӀо трассица вайн дуьхьал къамел деш болу нах тхуна тахана хӀо меттахь выступать деш, церан къамелаш вайн довзна. Тхуна хӀара Нохчийчоь, тхуна мегаш яра кхара бохуш къамел деш, вай шуна гуш яра гуди. Тхуна муьлхха пачхьалкх мегаш ю. Тхуна муьлхха паччахь мегаш ву. И гӀазкхий пекъарш бу-кх. Иш бала ца лаьа вайн бохуш хӀо меттахь къамел деш верг шуна гуш ярий? Тхуна хеза, и нийса дуй тӀаккха? Вайн муьлхха пачхьалкх вайн мегаш яц. Вай бусалба дин деза вайн, вай ЖовхӀар веза вайн. Коьртаниг шарӀ ду. Вай президент волуш ву-кх хӀокху дуьненна, махкана дӀахӀотто. Вай Нохчийчоь йолуш ю. ХӀара яхь йолу кӀентий мел бу, и тӀемалой мел бу. Вай пачхьалкх вай ю, вай Нохчийчоь вай ю. Сан цӀе Шукран ю, Къойсхари ю. Ас гӀазкхийн маттара ду чи кхо дош. Господин Ельцин, не позорьте свой армию. Россия голодный, пенсии не получает. Все оружие дехьа, кхуза цхьа а еана дехьа, лелаш ву Россия дехьа. Бакъ дац цунна моьттург дехьа. Тхо бандиташ дина дина Ӏаш ву дехьа, тхо бандиташ дац. Мы не бандиты, мы свой земля требуем, свой право требуем. Россия голодный. Цхьа ши дош ала мегар дарий? Кхечу пачхьалкхера цхьана стага цхьана хенахь аьлла: «Лучше умереть стоя, чем жить на коленях», аьлла. Гора эгга царна хьалха вай гойтучул вай тахана летта а лийр ду. Вайн тахана оьшуш берг машар бу. Адаман чохь 5 литр цӀий хуьлу боху, суна сайн чохь меттал ду ца хаьа. Сан массо а цӀий тӀадам а эцу керстанна дуьхьал баьлла бу. Тхан сайн тӀехь хӀоккхул долу бераш тхан чу даьхкинчу хенахь такбир ма аьллинехь, Аллаху акбар олуш ду. ХӀинца кога дахана жима бер тӀехь Аллаху акбар олуш ду. Дала мукъалахь, Дела вайций ву, вай тоьлур ду. И керста мунепкъ хӀокху ю махка ара вай воккхур ву. Аллаху акбар! Дела реза хуьлда. Баркалла. Дукха вай. Цхьа зудчо дина долу къамел, эс тӀедаккха, и магайталахь мегар долуш дац. Вайна ма ял, вай ма даийта бохуш йолу зуда вайна а ца оьшу. Дукха вай. Гуш, гуш, та можешь? Хари?